Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa wa matukũ 24, mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2024, nĩthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũvithũa kĩtina kya kũng'uthũlwa kĩvĩlanĩ aleana na maũndũ makonetye Adani. Kalonzo Musyoka kũkũlya President Ruto avyaĩe ĩtheka Adani nthĩnĩ wa SHA na aitũngĩĩa NHIF. President Ruto kũweta ndeka kumya ilovia makanisanĩ ona andũ maneena. Na mũyumbe Rachel Nyamai kũtũla mũtĩ imwe sya ndongoi kwa kwothothea nduuthĩ mũvakanĩ wa Kitui na Tana River. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩĩlya maũvoo nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwavithũa mũũngamo wake mũlũmu wa kũleana na mĩvango ya President William Ruto kũkonĩa ũthũkũmi wa kambuni wa Adani mĩlatinĩ nene ya maendeeo, nĩkyo kĩtina kĩnene kyake kya kũvetangwa kuma ovisinĩ, vala waweta aĩ amũkanisye President tene evetangane na ũvũngũ na ũlũsani ũũ wa ũtheinĩ na Adani ateo alea kũmwĩthukĩĩsya. Gachagua na ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya Murang'a nĩwakũlya kanisa wose mwanya wa mbunge no kana kũtetea mwene nthĩ. Aiweta mbunge ya oyu nĩ ngw'ũ na nĩkwĩthĩwa yatw'ĩkie kwaya ya President na ĩyĩsa na kũũngama na wasya wa mwene nthĩ ona vanini. Benjamin Mwaka ena ĩlivoti mbeange. Avikĩte ũthaithinĩ wa kanisa ũmwe wa AIPCA kũya Murang'a, Gachagua nĩwalũmĩlĩĩlye mathĩna make na President William Ruto maumanĩwe na mũũngamo wake wa kũlea kũkwata mbau ũthũkũmi wa Adani va Kenya. Aiweta waĩ ũlũsani mũthei ũvithanĩtw'e na ĩsyĩtwa ya maendeeo na ndaĩ awĩtĩkĩla ona vanini. Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet, ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki, wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady. Iko na ukora. This is auctioning the country. And the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni mradi wa serikali? That is corruption. It's not a government program. Gachagua nĩwamakw'a mũno nĩ ũthũkũmi wa mbunge, aiweta yu ayumbe matw'ĩkĩte kwaya ya President, vala watũla mũtĩ ayumbe kwa kũvũthĩĩsya wasya wa mwene nthĩ ĩvinda yonthe ĩla silikalĩ ĩkũthũkũmĩthya syĩndũ nthũku kya vinya. Kwambĩĩa Finance Bill ya mwaka ũũ ĩla yekiwe ĩtheka, kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ nginya mũvango ũũ wa oyu mĩtũkĩ wa Adani wa JKIA vamwe na Ketraco. Finance Bill wakapitisha, na nyinyi wenyewe mumekataa. It is so sad that it has to take the intervention of the American government for us to listen to what our people are saying. Juzi mambo ya Adani, wanapiga debe, Adani ni mtu mzuri, nini, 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 nini. Rais kusema hii Adani ni mkora vile wazungu wamesema, wakanaamuka wanaita rais ati Igwe. Si mliona? Igwe! Mliwaona? You know, the quality of our legislators is wanting. Let us listen to the people. I ask the president, his deputy, and the rest of those in government, let us listen to the people. Namo ayumbe mũlengonĩ wa Gachagua nĩmathingĩlĩla ona me anini nĩmekũendeea kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ, vala yu meenda Adani ĩvetangwe kw'onthe kũla ĩkũwetanĩw'a nakw'o kwĩvo ũthũkũminĩ wa kĩnandũ imbya kya ũiiti kya SHA na SHIF. Tunashukuru rais kwa sababu ya kusimamisha hii Adani, but si Adani bado iko na agreement na Ministry of Health through SHIF. Tunataka pia hiyo ikuwe cancelled. Kama ni Adani kwenda, aende kabisa na hiyo maneno ishe. Venye Ruto amefanya, ametukosea sana kama vijana, kwa sababu ametuonesha mambo ya betrayal, siasa yenye haiwezi tupeleka mbele, akatuletea mambo ya Adani, mambo mingi sana, ameuza kesho yetu na lazima tuipiganie. Ĩndĩ nũw'o vo Gachagua nĩwavithũa mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ ũkĩte nũkatangaasĩa andũ ma Kĩĩmanĩ nzĩa ĩla mekwosa ya kĩũteti. Aiweta oyu aendee na ũneenany'a na ene ianda kĩvathũkany'o no kana kũmanthĩa ĩlembeta yĩ mũsyĩ imbya. Eweta ũnyuvani ũũ ũkĩte ũkeethĩwa laisi mũno kũmwĩnũkya President William Ruto kũisianĩw'a na mĩtitiano ya mwaka wa 2002 ĩla yavetangie President wa kelĩ mũtũtia Daniel Toroitich arap Moi na ũtongoi wa KANU kuma ovisinĩ. Naendelea kuongea na watu. Viongozi wetu wa kanisa tunaongea. Wafanyibiashara wetu tunaongea. Professionals wetu tunaongea. Hao viongozi wale wako na akili na wanapenda watu wetu tunaongea. Januari hii nitamweleza vile tumesikizana. The political movement that will start in this mountain, 202 will look like a joke. And we shall join other Kenyans to get on the right trajectory and define our destiny. Ndiyo mambo watu ya mlima, mambo mawili hatupendi: usaliti na uongo. Mambo ngapi? Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko. Sasa tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu wa aina gani? Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri, ulikuwa na Biblia, nini, nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni, sasa tukija kwa mazungumzo, itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani. Na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term, ungetusumbua. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana kũvetanga kambuni wa Adani mĩvangonĩ ya JKIA na Ketraco kwĩanĩtye. Aikũlya President William Ruto avyaĩe ĩtheka maũndũ ma Adani nthĩnĩ wa kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA na kũsyokea NHIF. Kalonzo nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩnĩenda nzama nzaũ ya IEBC ĩla ĩte na kĩmanyano, ĩndĩ nzama ĩla ĩnĩatĩĩa mawendi ma mwene nthĩ. Aineenea kanisanĩ wa AIC kũya Koril kĩlio mbungenĩ kya Laisamis kauntinĩ ya Marsabit, Kalonzo nĩwakũlya atongoi maneene maũndũ ũndũ mailĩ oyu na mayamba kũekana na maũndũ makonetye mwaka wa 2027. Joseph Kĩtheka ena maũvoo mbeange. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa President William Ruto kũvyaĩa vaasa wĩw'ano wa silikalĩ na kambuni ya kĩmbene ya Adani ĩla ĩnavanĩĩwe kũthũkũma na kwaĩlya kĩwanza kya ndeke kya Jomo Kenyatta, yu imwe sya ndongoi sya ũlei ala nĩ Kalonzo Musyoka wa kyama kya Wiper, mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee Jeremiah Kioni, ũla waĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, katĩ wa atongoi angĩ maendeea ũtũla mũtĩ silikalĩ maiweta kana ve na vandũ vatialĩte. Kama tungeendelea na Ketraco na Adani, alafu huku maharamia waje wapitie katika hewa yetu, anga yetu, walete kutokuwa na usalama, what will this country be? We will have sacrificed our sovereignty. Yaani, wale wazee wetu walipigania uhuru watakuwa wamefanya mambo bure kabisa. Maineena kavindanĩ kala mevikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa Jesus Teaching Ministry, ũla wĩ Embakasi East mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa nĩmamwenda President avikĩĩe na kũvyaĩa vaasa ona wĩw'ano wa kambuni ĩsu ya Adani na mũvĩa wa ũiiti vala meũweta kana kw'oko kwa Adani nthĩnĩ wa walany'o ũmwe wa ũiiti wa SHA ta kwĩ nthĩnĩ o mũno mayendekethya Akenya matũngwe walany'onĩ ũla mũkũũ wa NHIF. I'm told hata rais ambaye amechaguliwa Marekani, Donald Trump, alisema, "Nimempigia Mister Ruto, nikamwambia no president can sell a national airport." Ye mwenyewe, kama ni hivyo, basi ijulikane wazi, kuna vitu vya kuchezea na vingine haviwezekani. Kwa hivyo tutaendelea na harakati hizi, kabla ya kwenda Apostle 2027. We have work to do now. It is obvious. National, they call it social health assurance, social health something. Ni kama anataka kubadilisha jina. It is not enough to change the name, Mister Ruto. You have to go back to NHIF. Mambo ya SHA, hiyo maneno yote iko pale. Na nakubaliana na wale wamesema turudi katika NHIF. Leo hii tumepata ujumbe ya kwamba watu 1800 watapoteza kazi yao kwa sababu ya kutolewa kwa NHIF, wamepelekwa kwa hiyo mambo ya SHA. Sasa si tujiulize kama Wakenya, wewe Ruto, unaleta mambo mapya ili Wakenya wapoteze kazi, na uliuliza kazi, utafutie Wakenya kazi, na kila kuchao Wakenya wanaendelea kupoteza kazi zao. Kalonzo ngalĩkonĩ yake nĩwavũthĩĩsye mũno ĩtambya ya President ya kũvĩĩa vaasa kambuni ya Adani, aiweta ta masyokethetye ĩngĩ kotinĩ kũmanya ũw'o, nũndũ mayĩsa ĩtĩkĩla ona vanini mali ya mwene nthĩ ta kĩwanza kĩnene kya ndeke kũthoosw'a, na no nginya ũw'o wĩyumĩlye kũkonĩa na kĩla kĩnaendee. Na hatutakuwa watu wanapiga domo, because tunaenda kotini, kwa mfano, tutarudi 27 next week, tupate directions. Hii cancellation ya William Ruto ya kusema those two contracts ziwe cancelled, maana yake ni nini? We are going to get them exposed. Apostle and fellow Christian, let us pray kwamba maovu ya Kenya hii yote yatatolewa wazi, yatawekwa wazi, kila mwizi ajulikane, ili nchi ipone vilivyo. Ĩngĩ, mũtongoi wa ũlei nĩwaweta kana nthĩ ĩĩ ta ĩtaendee nesa, ayenda silikalĩ ĩthi na mĩtũkĩ kũseũvya nzama nzaũ ya ũnyuvani na mĩvaka va Kenya, IEBC, aiweta ta kĩndũ kĩtaĩlĩte ũvũĩwa ngũĩ, nũndũ yu nthĩ ĩĩ yĩsotwaĩĩsya ũsakũani o na ũmwe. Aimũkany'a President kana mayĩtĩkĩla ekĩe andũ make vo, no nginya nzama ĩĩ yĩthĩwe na wĩthĩanu. Ndugu zangu, hamwezi kuongea juu ya 2027 wakati nchi yenyewe haina IEBC. I expected William Ruto to have addressed the nation on that matter na kusema by now he will have appointed, constituted the nine-man committee, nine-man, nine-woman committee whose responsibility it is to get in place Electoral and Boundaries, Independent Electoral Boundaries Commission. Sasa hatuna. Sasa nchi haiwezi hata kufanya uchaguzi. Na pengine anataka tu aweke watu ambao watakuwa user friendly. If Kenya is a democracy, we shall make sure it remains a democracy. There shall be an independent Electoral and Boundaries Commission. Joseph Kitheka ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũno, Joseph Kitheka. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana ndeesa kũeka kũnengana ilovia makanisanĩ, o na ĩtina wa monyungunyĩsyo na ndeto kĩvathũkany'o ila syĩthĩĩtwe iyuma kwĩ ene nthĩ na atongoi ma kanisa. Aineenea ũthaithinĩ kauntinĩ ya Kericho ũmũnthĩ, Ruto nĩwaasya kana ethĩĩtwe eyumĩtye kũtetheesya makanisa na kũtwaĩĩsya ũvoo na mbee kwa kũnengane ilovia. O kavindanĩ kau, Ruto nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ meyandĩkĩthye ungu wa SHA matekumany'a ũthũkũmi wa kĩnandũ kĩĩ kyeũ kya ũiiti. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. President William Ruto aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kauntinĩ ya Kericho, athana kana ndaendeea na kũũngamya kana ndesa ũũngamya ĩtambya yake ya kũnengane ilovia makanisanĩ. Ĩweta kana ũũ nĩ mũvothi wĩyumĩtye kũnenge makanisa na kũmatetheesya kwĩana. Ruto vaa aiweta kana nĩwakĩte makanisa mbee wa 30 na nũkwatĩte ũathimo na ndaesa ũthelelwa. Na nũkũendeea na ĩtambya yĩĩ, o na kwĩthwa endee na ũsukumwa kana kũvatwa na ĩtambya yĩĩ nĩ nthũ syake sya kĩũteti. We understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do. So, msikuwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu, tutashirikiana katika kuendesha neno la Mungu mbele, kwa sababu mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30, and I have never lacked, because I know the secret of giving, and I know what it does. Me, as William Ruto, I am a product of giving, and therefore I know what I should do. Ũneeni wa President William Ruto wĩũka o matukũ mavũthũ ĩtina wa ilovi ila ũnanenganĩte kũya Archdiocese ya Ilovi silingi milioni 2.8 kũtũngwa nĩ kanisa ũmwe wa Katoleki. Ilovi ila ũnanenganĩte mwamba na ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja. Ni aibu, rais wetu, ya kuwa wakubwa wangu mabishops walikaa na wakafanya kile kitendo walifanya. Tumeaibika, na ningependa kuwasihi mabishops wangu, hiyo haikuwa heshima. Rais hawezi tendwa hivyo, na Mungu awasamehe. God gave his only begotten Son so that today we can equally be saved. And because God gave as an example, we are going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God. And we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God, because God gave first. Ruto nĩwendaa atongoi ma kĩũteti na ala ma kanisa kũendeea na kũĩmĩa mũuo na ngwatanĩo ya vata na kwĩvathana na mĩsukumano, aiweta ta ũteti wa 2027 kana ũteti wa tene ũla ũendee na kwambĩĩw'a, aiweta kana ndwĩ na ũtethyo o na ũmwe na nĩ wa kũete kĩmena na mwanĩko katĩ wa ene nthĩ na atongoi va Kenya. Nauliza viongozi wote, viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni, tuungane. Hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi, tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana, mashindano haina maana. Sisi wote, we have one country to serve. We have one people, the people of Kenya, to serve. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ ma Kenya kũendeea na yangĩthya nthĩnĩ wa mũvango mweũ wa ũiiti kana SHA, mbee wa kũendeea na kũũkosoa matesĩte kwĩyĩandĩkĩthya. Ĩweta kana nthĩnĩ wa ilungu ĩkuvĩ, silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩthĩnĩkĩa monyukunyĩsyo ala manaĩ vo na manonokilw'e nĩ Akenya ĩũlũ wa mũvango ũyũ, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩwethĩwa wĩ wa ũthũkũmi mwaĩlu. Ile gharama yote ya Taifa Care ya the last one month tunalipa wiki hii in full, ndio tusiwe tena na madeni kwenye mahospitali, ili tuwapatie uwezo wa kuprovide service ama kuhudumia Wakenya bila ya kulalamika ya kwamba wako na madeni. Kila Mkenya awe na kazi, asiwe na kazi, awe na uwezo, asiwe na uwezo, kila Mkenya apate nafasi ya kupata afya na asinyimwe kwa sababu hana uwezo. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Seneta wa kaunti ya Kitui, Kĩĩo Wambua, nĩwavũthĩĩsye mũno minista wa Labour, Alfred Mutua, kwa kĩla ũkũweta kana Mutua ndaneene na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka. Na ĩngĩ aiweta kana nde na vinya kana muscles ma ũtongoesya mbaĩ ya Mũkamba, o na kwĩthĩwa e silikalĩnĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũtũnga mũvea kĩsionĩ kya Enzio wodinĩ ya Waita nĩ Mwingĩ ya Katĩ, Kĩĩo nũwetie o na eka Kalonzo Mutua ndaneene nake aiwete ta wĩ nthĩ mũno kĩ-siasa. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. Seneta ũũ wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩĩo Wambua ũneenea kyathĩnĩ kya ũtũnga mũvea kĩsionĩ kya Enzio wodinĩ ya Waita nĩ Mwingĩ ya Katĩ, ũtavisye minista mũveanĩ wa Labour Alfred Nganga Mutua kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta waĩle ũnengwa ndaĩa ũweta kana kĩ-ũteti Mutua ta wĩ nthĩ mũno. Alfred Mutua wa Nganga ataviwe we atĩĩ, Kalonzo wa Musyoka ti mũndũ wa ika yake. Na aumie ngũĩ Kalonzo wa Musyoka. Kwenda kũneenea ati Kalonzo wa Musyoka ta mwanene, Mutua, who is this guy? Oh no. Surely you know. Iyo mũthenya ũmwe ati ala ũneenaa nake. Ekana na Kalonzo wa Musyoka, ona Kĩĩo Wambua ti level yaku, Kavalũkũ. Wacha hiyo maneno bana. Wewe enda ukule ile vitu mnakula na Ruto. Ta waya wavũna, eka tũtavĩkĩa. We kula vitu yako mahali unakula. Eka kũtũete ndoona kũu, tuwe na bwana ndoona kũu. Na ithyĩ Akamba, nĩtwĩsĩ kũla tũendete. O na kwĩthĩa minista ũũ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũthea serikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto Kĩĩo nĩwamũtavya kana kĩĩ kĩmũnete vinya wa kwĩthĩa atonya ũtongoesya mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba. Na twatw'ĩka, ithyĩ twatw'ĩka tũkatongoesw'a nĩ Alfred Mutua, then nĩmwĩa mbaĩ nĩyalika thĩnanĩ. Na nũndũ akwa nĩnĩsĩ we atongoesye ĩvuo yake, na ndyĩsĩ ĩtina wake ve ũũ, labda Mũtusu peke yake. Si ndio? Najua watu wametuweka aibu kubwa sana, Alex. Yu Mũtusu, tukaweza mgoli, are you with us? Yes, I'm with us. You Ĩngĩ nĩwongelie kũkũnĩa maleve Kalonzo Musyoka vala ũkũweta kana mũtongoi ũũ wa Wiper nowe ũkovosya nthĩ ĩĩ ya Kenya. Are doing very, very badly, especially in respect of leadership at the top. President William Ruto has failed this country. President Ruto's government has completely messed the economy of this country. That is what it is. Na kĩĩ kĩwetwa kusema Ngai, ketha nĩvatonyeka, akalate mavinda. No Ngai, Ngai wa mavinda. Ti wa mavinda ningĩ. Kalata, Ngai akalate mavinda. Akalate mavinda. Matukũ mavike. Mũtumĩa ũũ tũtaanĩsye kwĩ tene, kwakya. Twĩkĩe Kalonzo ovisinĩ. Ate, atongoesye Kenya. Kana mwasya andũ maitũ ĩndĩ. Wete tu. Kuma Enzio wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Siũngamĩte saa 1 na ndatĩka 51 kwa oyu, mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV stroke FM YouTube. Yu kĩwanza nĩkyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000. Yu siasa sya Ũkamba nĩsyo syũneenewa Kenya nima. Ĩla tũkwatie kasumba ka Mũkamba kwĩthwa opposition, tambĩe ũthĩna. Mũkamba ti opposition. Mũndũ ũla ũmelasya kĩkuu ena mũĩkĩĩo na mũlũkũ wake. Wambonea vau ndeveni, nĩngũsinda kwa wendi wa Ngai. Na ngeĩtya kĩvĩla 2032. Ka kĩla wĩoo kethaa keanĩĩa mũnzyũ wa mũĩthi. Nĩenda mũnenge mwanya nĩmũthũkũme, nĩmũvange ũndũ tũũthi. Nayo kĩmaendeeo, ve na ripoti kana mũndũ atũmwe mũsyai. Twakĩla nthĩ tũivanga project, Gachagua aithi ayumya, ayumya, ayumya. Kũmina ndeto nĩ kũthi kwa kavĩsĩ thome, komana na minista wa Labour, Doctor Alfred Nganga Mutua, wa kyumwa ũũ wa matukũ 24 kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, onaku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ, Ĩsilia yĩĩ mwolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu ena mbesa. By the way, na kavoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndete kala kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ nĩ kalivũ, nĩendee na kũmanyĩthya na tũisonga na mbee nĩ kana mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo kauntinĩ ya Kitui, Rachel Kakinyamai, nĩwatũla mũtĩ imwe sya ndongoi kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River na ila waweta ta ikwothothea ene nthĩ kauntinĩ ũsu maete ithokoo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui, na ila ĩkũsĩĩtwe ũvungũlu wa mũuo na kũtelemya ene nthĩ Kitui na mĩao myai ya kaũ. Rachel aineena na andĩki ma maũvoo Mũtomo nĩwaweta we ta mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo, na ũmwe ũkwatĩte ũkũno wa kaũ ũsu wa mĩvaka ndeĩsa kwĩtĩkĩla o na vanini kĩlungu o na kĩmwe kya mũthanga wa Kĩtui kyoswe nĩ kaunti ya Tana River, o tondũ ndongoi sya Tana River isukumĩĩa yĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kaunti ya Kĩtui nĩmeũthĩnĩkĩa mũuo ũsyoke mũvakanĩ ũsu. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Rachel Nyamai, mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo, nĩwakwatĩlĩla mũũngamo wake na ũla wa ndongoi ingĩ kuma kauntinĩ ya Kĩtui kũmina ngusanĩsyo sya mũvaka wa kaunti ya Kĩtui na kaunti mũtũi ya Tana River. Rachel aineena na andĩki ma maũvoo Mũtomo nĩwaweta kana ithokoo ila ikũsĩĩtwe mĩvakanĩ kauntinĩ ya Kĩtui na ila ya Tana River syunĩwe ngũ nĩ amwe ma atongoi kuma Tana River ala mathotheete ene nthĩ moo no kana kũete ithokoo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kĩtui. Ithyĩ ta Kitui County twĩ united ithyonthe, ambunge twĩ ithyonthe, kwĩthĩwa tũtongoeswe nĩ Mheshimiwa Makali, nĩwe mũnini wake, na kwĩsĩlana kwa ovisi wa governor na MCAs, twaĩtye kana andũ ma Tana River ene me makwate ũndũ ũngĩ nũndũ wa kwĩthĩa mũvaka ndũũvĩndũka. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, ithyĩ Kitui twĩ namba thanthatũ katika nthĩ ya Kenya kwa ũnene wa kaunti, mo me namba itano. Na kethĩwa na andũ kũtw'ĩla mũthanga, nĩmo maĩle kũthi kũtũtw'ĩla, nũndũ nĩmo mena mũthanga mwingĩ nthĩ nene mbee witũ. Kwoou tĩĩsĩ nĩkĩ mena wathe wa kũka kũũ, nũndũ wa kwĩthĩa mena mavuti matetĩkĩlĩtw'e, nĩmanengetwe mbesa. Nĩtwĩsĩ kana vena andũ anene, magavana, ala makũnengane mbesa ila syĩkũkua andũ syaĩte vu kĩthekanĩ, na andũ ala memesĩ thĩna vu vyũ nĩ ambunge ana, na nĩmesĩkĩe. Mwandũ Rachel aiweta ene nthĩ kuma Tana River nĩmanengetwe mĩao myai ya kũtelemya ene nthĩ Kitui, ĩndĩ nĩmeũvulana na mbũlĩli isu mũvaka ene nthĩ mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui makwate mũuo. Na MCA ũmwe, na MCA angĩ makwenda ũtw'ĩka MCA, aimwe matũmĩaa kĩvĩla kya, matũmĩaa kĩtheka kya South Kitui Game Reserve ta yo bait, kana ta yo kalati kala makũnenge andũ mone kana wĩthĩe nĩmasakũa. Ndonya kũmatavya nĩmee kana, nũndũ nĩsĩ nĩmekalie kũu Kitui na nĩmamanyie lũka yitũ, mamanye kana vai mũthenya o na ũmwe mũvaka wa Kitui na Tana River ũkavĩndũka. Nĩkwĩthĩwa ũũ nĩ mũvaka weekĩiwe ithyĩ o na tũtekw'o, na wavĩtĩthw'a katika mbunge, katika Act ya Parliament ya 1992, na ũsu o na ti mũvaka wa Kitui, na Tana River wĩ w'oka, nĩ mũvaka wa Kitui na Tana River, na nĩ mũvaka wa Coast na Eastern Region. Kwa kĩtumi kyu nĩenda kũmea kana methĩwe me avoni na makyeka kũkenga andũ moo, kana ve nzĩa ya Kitui South makosa, nĩ kana wĩthĩe nĩmatuma monethya andũ moo kana mo mena vinya mbee wa andũ ala angĩ. Mũyumbe ũũ wa Kĩtui kya Ĩtheo nĩwaweta nzama syoo ila maendeesye ta atongoi kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ sya kũmina ũvungũlu wa mũuo ũla ũkũsĩĩte mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na kũtuma ene nthĩ aingĩ masya mathayũ na angĩ kũsemba makatia mĩsyĩ yoo. Ngusanĩsyo ii syĩthĩĩtwe vo kwa kavinda na kũtuma mbũlĩli kuma Tana River yananga kĩsese kya volisi kya Kona Kaliti kĩla kĩnakiwe silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ĩndĩ Mwandu Recho ĩiweta vai kũleela mũvaka mũuo ũsyokee Kitui. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Mũtomo Kitui kya Ĩtheo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana vena vata wa Akenya na atongoi kũkwatana na kwaka nthĩ ya Kenya maithĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe kwa wendo na ũuu vate mwaanĩko. Kindiki nĩwasya mĩvango ya kũete mwaanĩko, kaũ na kĩmena siatĩĩe umo wa andũ ma kĩ-mbaĩ, ũteti kana ndĩni nĩ ũtee na mũsingi ũla wĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa na ngwatanĩo nthĩnĩ ya nthĩ ya Kenya. O na kavindanĩ kau, Kindiki nĩwakũlya ene nthĩ meyĩandĩkĩthye na kĩnandũ kyeũ kya ũiiti kya SHA, aiweta kana SHA yĩna ũunĩko maũndũnĩ makonetye ũiiti na yĩna ũtethyo mũnene kwa mwene nthĩ. Caleb Kyalo ena maũvoo mbeange. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ nĩwaweta kana ta nthĩ nĩvaĩlĩte ĩtha na ũuu na ũneenany'a nthĩnĩ wa kũmantha ũsũngĩo ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Kenya, ĩndĩ vaĩlĩte kwĩthĩwa na amwe ala meenda ũvanda siasa sya kĩmena na mũaanĩko nzikayonĩ sya ũkũna ũteti. Mtu yeyote ambaye ni kiongozi ako na uhuru wa kuleta maoni vile Kenya hii ingekuwa bora zaidi, lakini ailete kwa uzalendo na upendo na akiwa mtu ambaye anapenda nchi yake. Tusikosoane na njia ya kuharibiana heshima na njia ya kuleta uchochezi. Any leader who is inciting any section of the society is not worth that title of leadership. Wale viongozi ambao hawana cha kuambia wananchi, wanachochea wananchi, wanaleta uchochezi badala ya kusema kuna shida mahali na mimi naona ili tutatue hiyo shida tufanye hivi. Ukisema hivi, utakuwa na heshima na watu watajua kweli wewe uko na nia njema kwa taifa letu. So I'm requesting with a lot of humility, viongozi wetu wote, viongozi wa vijana, viongozi wa kina mama, wazee, viongozi wa dini, tukosoane kwa upendo na uzalendo. Na mimi najua ya kwamba all influencers can converge their input to make Kenya a better country. Akĩneenea kanisanĩ wa AIC kũya Laisamis, kaũntĩnĩ ya Marsabit, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwaendee na kũkũnĩa mbĩ mũvango wa ũiiti ungu wa mũvea wa SHA, kũu akĩthingĩla kana nĩ lasima ũthũkũme kwĩana ũndũ wavangĩĩwe. Tumeanza mfumo mpya wa afya. Mfumo huo wa afya ni wa kusaidia ili yule mtu ambaye ni mnyonge apate afya bora kama ya yule mtu mwingine ako na pesa kidogo zaidi yake. Ule mtu ako na pesa mingi atatoa pesa mingi kidogo, ule mtu ana pesa kidogo atoe kidogo, tumpunguzie ili tulete usawa katika jamii. I can say without fear of contradiction that the new social health insurance will work and it will benefit the people of Kenya. Watu wamekuwa wakisema mambo ya afya, na sisi viongozi mumekuwa mkituona huko kwenu tukifanya mambo ya harambee, na rais akaweza kusema wakati huu anataka kuimarisha haya mambo ya afya, mahali ambapo yule Mkenya ambaye ako chini, mahali ambapo akienda hospitali anaweza kuhudumiwa hata bila hela. Na tunashukuru rais kwa hili. Kuna watu ambao wanapinga hili, sababu wale ni mabwenyenye, watu ambao wako na pesa, watu ambao wanaweza kukimu maisha yao ama mahitaji yao. Kindiki akĩthuthya ene nthĩ ma Kenya meyumĩlye na kwĩyandĩkĩthya, nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya kana mũvango ũyũ wĩna ũsũngũo wa kũtũa kwa ene nthĩ ala matavikĩa ndĩvi syĩ ĩũlũ sya ũiiti, na kũũngamĩa ũiiti wa kĩla mũthemba wĩvo kũsiĩĩa mowau, kũiita, na ĩngĩ maũndũ meũkonya nginya ũiiti wa ũwau wa kanza. Kuna matatizo kidogo saa hizi. Right now as we speak, those with chronic illnesses and emergency cases, they are not having a lot of problems. Wale wako na shida ya ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa figo, shida mahali iko ni kwa outpatient na the lower levels of the health facilities, level 2, level 3, and because of inadequate diagnostic equipment and the referral system is yet to be worked out properly. Those problems, we will finish them, and the new social health insurance is going to work for the benefit of the people of Kenya. NHIF ilikuwa una register, wanakwambia enda kaa miezi 6. Na ilikuwa ina encourage corruption. Unakuja unaambia sasa uko na pesa ngapi nikuandike, alafu ni backdate record zako. Ama ni uongo? Sasa tuendelee, huku tunasema hatutaki ufisadi. Lakini hapa tuko na system ambayo ina encourage corruption. So, rais akipambana, tujaribu kutransform, yani tubadilishe nchi yetu. Sio rais atatibiwa na Taifa Care, ni sisi wa Kenya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea mũno Caleb Kyalo, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ ma isio syĩ kĩvathũkany'o ila syĩ mũthũanu Mavoko kauntinĩ ya Masakũ, na ala matũmĩaa lelũ wa kuma Katane kũthi Kĩthunguri na ũla wa Ngelanĩ kũthi Kamulu katĩ wa angĩ, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa malelũ nũndũ wa kũema ũmaseũvĩsya malelũ asu. Kwĩanana na ene nthĩ aa nĩ kana o na kũtw'ĩka isio ii nĩsyo syumasya ũkwati mũnene wa kaunti ya Masakũ, malelũ isionĩ isu methĩĩtwe me mathũku mũno kwa ĩvinda yĩasa, ũndũ ũla ũtw'ĩkĩte ũkũno kwa viasala syoo. Yu mayenda ngavana wa kaunti ya Masakũ alikĩĩle katĩ na kũsukuma kũseũvya kwa malelũ asu. Daniel Mwongela ena maũvoo mbeange. Kwĩsĩla kwĩ mũtetei wa ene nthĩ kana activist kuma ward ĩno ya Mũthwani, John Kalova, nĩ kana isio mbingĩ ivo Kĩthũkũri, Joska, Kamulu, katĩ wa isio ingĩ, ene nthĩ nĩmethĩĩtwe maithĩna mũno maũndũnĩ ma ndambũka, o na kũtw'ĩka isio ii nĩsyo syĩ makwalĩ maingĩ ala maumasya ũkwati mũnene kwa kaunti ya Masakũ. Ndawete kana maloli ala mesĩlaa malelũnĩ asu methĩĩtwe mayananga malelũ, na vena vata wa kaunti kũisya thĩna ũsu. Kĩĩ nĩ kĩndũ twĩthĩĩtwe tũineena, na especially andũ ma Katani, na especially andũ ma Syokimau, na especially andũ ma Kĩthũngũri, na especially andũ ma Katani, ma Kamulu, ona ngalĩko ĩno ĩngĩ ya Lũkenya. Twĩkũlya ĩ, yo kau vaa nĩvo vaumaa asilimali nene ĩla ũmũnthĩ tũkwasya nĩvo ĩkũtuma kaunti siũngama, na especially kaunti ĩĩ yitũ ya Masakũ ĩ, yo tũtonya ũtetheka ata? Nũndũ walilya vaa ĩvo ve makwalĩ ala maingĩ ki. Revenue ĩla kũcollectiwa ũmũnthĩ ũũ ndĩanana na vandũ vangĩ. Kaunti ũmũnthĩ ĩte kũtengemea ngalĩko ya Katani nĩ kana wĩthĩe nĩ ya collect revenue. Na malelũ watata ũsisya, pala nĩvo ve kuma kokoto ũla ũseũvya malelũ ala maitũ maseo. Pala nĩvo vanaumie kakoto kala kanaseũvisye expressway. Ũmũnthĩ Kenya yĩvunia expressway. Ilovi yĩtwa Ilovi ũmũnthĩ nũndũ wa expressway. Na kakoto kau kanaumie Katani, ĩndĩ walika nzĩanĩ sitũ nĩ mĩũnda yusĩe kĩw'ũ, na nĩ mavia, nũndũ kũngĩ ona kũirifiliawa, ũkethĩa malelũ nĩmaseũva. Na andũ ala me na kĩo, na andũ ma viasala, nũndũ ũmũnthĩ watata ũsisya, embwa nĩuma vaa Ngelanĩ, nĩ Mũlolongo, nĩ ngaũe syĩndũ sya kũka kũta. Nzĩanĩ ĩsu nĩvo ngwĩsilya motorbike, nĩvo ngwĩsila tuktuku, na yĩĩvĩthya mbesa mbingĩ mũno kabla syĩndũ syakwa syĩseũvika. Na ĩthe nĩ extra cost ĩla tithyĩ tũteũvikĩĩa na mwene nthĩ ũkũũmĩa. Kwoou nĩngũlya, nũndũ ve kĩndũ kĩtawa corporate social responsibility, ĩla kaunti yaĩle ũneena na andũ ma makwale makatũseũvĩsya malelũ. Kwale ĩno yĩ wei ĩta maramu, kwale ĩno ĩngĩ yĩ wei ete maloli makithi malelũ, nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ wa Katani ndeũmĩa ĩla masaanĩ ma kaunti ĩyosa revenue ĩkeke maũndũ ma angĩ. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala mendaa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvea wa malelũ yĩsye ũndũ ĩkũtetheanĩsya na makambuni ala me isionĩ ithi kwamba kwĩta maram isionĩ isu na kũtũngĩĩa maima maliku ala menzĩkĩte lelũnĩ isu nĩ kenda maũndũ ma ũkui masyoke ta tene. Ndio tũkũlya, tafadhali, county tunataka kuona mkifanya kazi. Mika collect revenue, na at the end of the day, mwĩtia mwene nthĩ wa Katani ayĩũmĩa. Nũndũ nĩtũũmĩte kwa mavinda maingĩ, na nĩtũandamanaa. Of course, nĩtũve ĩvinda tũnaandamanĩte, na twaandamana, twetewa asikalĩ, na andũ angĩ tũkaprofailiwa, na at the end of the day, wĩthĩa nithyĩ twaũmĩa. Lakini mwene nthĩ aitiwa vau, na andũ ma county, nũndũ mũndũ ũsu ndeũmanya ĩ, nĩ kyaũ kyo ene i mbesa, tĩtiwa, mũndũ ĩ, esa kumĩlĩla va. So nĩ syĩndũ syaĩle ũlilw'a, nĩ kana wĩthĩe nĩtalilya mwene nthĩ wa Katani atetheke. Makwala ala mevo matethye mũndũ wa Katani, maitethya mũndũ wa Masaku w'onthe, matethye mũndũ wa Katani, maeke kwĩta syĩndũ nthũku, matũseũvĩsye malelũ, nĩ kana wĩthĩe nayo nzĩa nĩsyaseũva. Wavinya, waisye wĩ mũndũ mũka na waũtethya, tethya andũ maku, sũvĩa andũ maku. Ndũkenda kwona ngalĩko yaku ya mũvuko waku, ndũkenda kwona kĩndũ kĩseo labda ngalĩko yaku, ĩndĩ lilya ũtethye andũ ma Makatani, andũ ma Mavoko, andũ ma Mũthwani, nĩ kana wĩthĩe aki nĩyakwatĩkana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Katani, Mũthwani, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ mũno kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a kũkumbatĩlya ĩmwe ya mĩvango ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya katĩ ya kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata mawĩa nthĩ sya nza nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kũolanga namba nene yamo ĩla ĩte mawĩanĩ vaa Kenya na ĩla ĩtumĩte amwe mailika mĩtuonĩ myathe. Ũũ waneenwa nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Makutano sub-kauntinĩ ya Kambo Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, vala waũĩa namba nini ya amũika ala maneyumĩlilye kwa ĩseso ya kũmanthĩwa mawĩa nthĩ sya nza ĩla ĩnatwaĩiwe kauntinĩ sya Ũkamba kyumwanĩ kĩĩ. Wambua nĩwaweta nĩ ĩvinda yaĩle ndongoi kĩvathũkany'o sya kanisa na asyai maĩle kũthuthya amũika kwĩyumĩlya kũtetheka ĩvinda yĩla mavuso ta aa meyumĩlya. So, ndĩsĩ nĩmwonaa news. Nĩmwonie silikalĩ ĩnavanga thĩna kũkua andũ yandĩkĩte ala mate na ujuzi mwingĩ vyũ. Aa ma kũthi ũtetheesya ne kyaũ. Na yu minister akala u ta Ilovi mũthonge ta mũngĩ. Mbona ndũkwosa andũ ma Ũkamba? Ĩndĩ andũ ma Ũkamba mesa kũtiwa. Nĩkwa list ĩla yosa na Ilovi vosi wa andũ 4000. Na wethe vaiva kyaũ? Akamba twakũlya. Asa, yu Ũkamba nũkwĩtwa kũu ĩso. Ai Masaku, ĩĩ ĩngĩ, ai Masaku. Mwoni mũtũ wa Masaku. Aya, ĩso, ĩĩ nĩ ĩso mbele, oka Makueni. Neyo athi Kitui. Yu kĩla kĩnzeng'isye vyũ nĩ ĩla ũkie kũu, oka Masaku, wethĩa nĩ vaseo, nĩ ta 30%. Oka Makueni, yathea below 1%, zero point something. Akwata nzĩa athi Kitui, na yu Kitui nĩmanyie kĩtumi kĩla kĩtumĩte Kitui ĩtha yĩ mbee witũ. Kitui andũ mombaniw'e nginya kĩla wodinĩ kũtangasĩtwe andũ makuĩtwe onthe matwaĩtwe Kitui town. Aivika vu ethĩie vausie ata? Vausie ki. Yu nginya anengana asya andũ ala ũkosaa Ũkamba na ndanosa Makueni, nũndũ andũ ma Makueni nĩmaleile ũthi, eosa Mwingĩ. Nĩnakũlya atĩ, tafadhali, ona thata kũu, no ũsu nĩwonaa mũndũ ũkwona mũndũ nũkwenda ũtethyo, ati sawa sawa. Na mũndũ nũũ ũmũsyaĩte nũkwenda ũtethyo, na ndekwenda ikata, aitethyo. Yu ve thĩna kana mbũmũtavya. Ti ũndũ nĩke, kana mũtavya nĩkwĩtha yu tĩ kũu mũsyĩ, watwaa leo weta, mũkaleo, ona mũkekata, mũtwawa ndeleo kũkua andũ atwae kyaũnĩ. Kũla ũkũtwaa. Ona malea no kũkua atwae. Kwoou we mekua, ona ala mati vaa, na mwĩsaa kwona andũ asu mokĩte. Nũndũ kũu twĩ na andũ aingĩ mũno meũya mĩlaa, meũya mũkũka, me kyaũ, vate kĩndũ kĩmwe maendeesye kũu mĩsyĩ. Andũ asu sio mathi makakũna wĩa ũsu onetha nĩ maikũna. Kana nĩ ve ũthũku? Ve ũthũku? Yu tafadhali, enda mũmanthe yu ti yu kana Makueni navĩtiwe raundi yayo ĩso. Na yavĩtwa yu nĩvanavĩtiwe, yu nĩkakwata mwaka ũngĩ. Nĩ vandũ ve thĩna. Kwoou ĩ, no mũmanye, yale jengĩ tũthithya andũ maitũ. Mũndũ w'onthe nĩkwĩthĩwa twĩ na andũ aingĩ mũno kũu, ona mapasta mũtavye chairman makanisanĩ. Kwĩ andũ aingĩ mũno kũu me mĩkũka, me kyaũ, me kũu me mindonĩ. Na asu meikala kũu manange kũmana. Wĩsĩ kwona mũndũ ambĩĩa kwambĩĩa ũtw'ĩka nũkũa. Kwoou mbee wa ta kwĩte, eka na